Это стоп игрок сдох, брат. Ужвия. Естественно. Всегда готов. В труде и обороне. Мочить. Трудиться, обороняться, потом будет. Вначале боевой настрой, чувак, хуй. Salam aleykum. Валейкум ассалам. Aleyküm selam. Abi всегда. Да, тогда что подожди? Машло. Да. Что-то, блядь, темным пугаться. Да. Машло. Темный Ватсон, теплый он. Теплый 06. Масушу. Да. Качан его. Это бой мейн саарвол. Я хочу его там делать. Что на воза это? Я лоус хожу, согласен. Сабек Хан Лоус бодрящий, супер игрок, топ игрок все. Это больше понты. Хайстох Гуатсон, да, наверное. Мне kan обсуждение. Акшта более. Давай, хайс, bullshit. Хасан. О, Привет. Hello. Привет, Андрей. Да. Hello. Привет, то. Я эту музыку слушаю, если что, так погромче кричите, когда. Да! Как Бекхан, у нас не получится. Привет, Андрей. Рустам, видео такое. Иннокен, мистер Люболя. Анатолий. Анатолий. Я бычок вот я, Азмет Бекхан. Мистер Анатолий. Бля, негр опасный, он видите? Анатолий. Бля, всякий негром скучно не будет. Да. Всем салатом, видите? О. What? مش عارف عاوز جوفي ميلا موا. Как Анатолий говорит. Бекхан واحد وتبدا الله وياها. Сама Анатолий Ямос. Анатолия, Цундая, Виталий. Переехать до Дончворсов. حاولت كتير بكمان اشب من يا حسن. هو بكمان. انا لقيتي لبوها نقطة. А где? لقطة X4. بنتش. Калаш, عوالي сразу догдот. جدوك لاش بنتش دي عطرات شدي دي عطرات. ما قلت نشكي من الجد. Неразделенная любовь. Петре, Белька ты хата ли, блядь. Я, пожалуйста, 2 такие хаты. В школе воевают. Говорят, отместят, а это сон. Блядь, это муки. Осколочный отсбак клала. Осколочный имя. Иди, что ли, тут? Лупту еще. Под завязку.
Мне кажется, уж гет кот два двухсловно начать. Вот я. Да, положение было X4, M. Сука, герди. Все положение. Точка, на ровном месте, Давида Кут. Мага чек борзы был, ясно, иди. Ты рюкзак. Добился, жизнь удалась. Что не идет соборц. Рустам, как это нальчинские каникулы, блядь? О, кайф. Блядь. А сам, походу, пожалел, что ли, ты? А ты ему предлагал, что ли? Конечно. 2 раза, Да. причем. Сел, сам ординал. Ты сел, сел на. Обычно Хасан от халявы не отказывается. Так я ж тоже удивился. А видно, что-то случилось. Анатолий. Я Анатолий нормально ворвал. С ним, конечно, дай бог Топ. здоровья каждый. Топу М-ки шоу. Есть? Он есть. Кого глушим? Тихо. Тихо. Вон туда и налево. Или прямо ему. Тягу, короче. Топ МКБ, а патрон? Какой патрон? Анзик патрон жгуда, иди сейк, да? Мочагу Вау. ударил, патрон. Топовый МК. А патрон? Нету. На, калаш, о, есть. Не, он не нужен, дай мне патрон. Анатолий. А мы чай Тут 7,62 забери тут. 7,62 где? Ну что, Антон, вот всегда. Красную рукоятку возьми. Нихуя. Здесь. Здесь. Рустам, подозрительно, дом лутанный. Где? Да не лутану никогда в жизни. От мать едут шансар. Да العيال شادني تم 7,62, Рустам. Все, давай, сейчас бежу. برام تم كده هو كده شو نياتك. Поделитесь улыбки своей. ساعة أول ميو. بعض. شو قاعد Kurti ama. هم بوتو تاسوس شيء كلمة تريو. Лучше телью. Жизнь удалась. Тихо. второй выстрел питаю. Где? То ли ты, да, то ли Все, ты. вижу, все вижу. Ну тебя хуй снайпер я тестиги. Да, на 335, да, Толя, ты тебе отбор, да? Щи ушен, один за деревом. Сейчас подходит ближе. В туалете двое. Арвя, ну. Второй патрон. В школе, скорее всего, ихний, да? Сейчас я постараюсь их отсюда. Бля, увидит он меня, бля. В школе сагю мага. В школе хатсум, да, то ли ты, вот, бля, шеля, это вахае. Все, нормально. Сейчас я его туда заберусь поближе. Ща. Не спеши. Мага, вода у нас тебе. Второй дымыч, хатуаз, да? Вот, хатуаз, да? Заходит на первый этаж. Второй прям рядом стоит, там недалеко. Нажать, что его.
там, Магас. Давай, держись. Хорош. Мага, с тобой не все потеряно, конечно. Tu abi geçiş. Мы им устроили сада Мага. Сашка. 9 Esen meltiyor sniper var. Hala 9. Анатолий, Анатолий. Это уж. Ha gel duysa gel. Yürü. Gel valda. Abi, штабелями. Sardal bekti. Думаю, уж сейчас есть. Patron مش هتضاف في الشيب ساد patron. Кто не успел, тот опоздал. Это Уйди усадки успеть, дед, колдует. Садись, свой богат. Ardı şu. Sen diyorsun ya, fakat bir aldı var. أول Клик, шидер, блядь. أولي. Gel dayda sega. Да. Gel bu diyordu. Gel zona, там камен. Мечаю. Hadi gibi. Нахай, патроныч. Привет. Мага. Дера патрон, все, короче, ничего не знаю. Так, ладно, Боком выйти, дед, patron. Haş bu ya bu çakın o tutsidel bula. Adam, да? А ну, все. Полностью погод смоли, шаловар. Ай, узуша, ще ваша, не. Тихо, тихо. Аккуратно, аккуратно. Дым, хантас, Мага, дым, хантас. Дым, хантас. Турбуется. Ну что, шаловар, ну что? Да. Да, вот. واحد يجيبك طحن دلوقتي بقى. Albey, как дела? Що дал модели? Allah. Хай, Шокинг. Сейчас на Добивай крышу. петуха, Альбин, добивай на крышу петуха. поднимается, ко мне поднимается сейчас. Этого добей. Поднялся, он здесь стоит где-то. Hello, motherfucker. Лежать, бля, петух, бля. Te kwak balilo kot. Te lazım talot. كيف لا لا شوف подлечить садись. Да блин, тупил он бы. А я когда-то лучше, нафиг его. Давай лучше, короче. Да. Темная ночь. Эх, вы раки, бля. Хавали, нормально, лучше лошадь. Товар. Давай. Давай, блин, Темный, Давай, это бог. теплый. А то сим. Блять. سمر جيرش А. سوغونا دولج ده حمدي وتسميت دالي ده حد مجوك ام Бля, Руста Берки улетит. باش لحظه Руста Берки улетит. Темная ночь там.
Липовка, дохли, Липовка. Алло. О, вот мост занимаем. Какая мост? Винен, гугятцы, глуп. А ну их и дать и нож мдиуку заниматься. Липовки нормально заутаться даже, а то счастье мужчинцы. И то мага, и то знает. Ой, мага раку я. О, меня смага. Рустам, ты видел бы наш вчерашний эпичнейший топ-1? Я с вами был. Ты с нами рядом не был. Топ-1. Был, он с нами был. Топ-1 нахкар, видишь? Да. Ай, вот. Ярваться вейца. يا حسن ثاني باقي لا تيهت توب ديني حياة هاي شلون حسن بترزاي بلا Harçı. وعليكم السلام السلام. Harika. Haydutlar ya. عمد Ee, اشي ملا حوات استنى يا جيرو بتريل كذي في آية جيرو بطريقة اسمي جيرو نو يا عم ben sütümü koyuyorsunuz. ها Ben sütümü koyuyorsunuz ya. ما عنده صدى ايوه سوكا بتوسع على الاشهر ولا ساعه ضغط Hadi yesin be. بس دي جيرو غير عيال هو دعيو يجر موتو دعيو جوات دي قوة متو نوصل بلا كل جاتتو توسو يعني لا واحد ما قام اذا شيء طول فيه هو باورها رستات اشيك بواصل بلا بجلي يا حد دتي حكيم Рустам, ты не попутал совсем? حبش بلا جد последнее время на жаргон могу пойти доллар. Abi сидят моцо, так что по чё, блядь. Почем кредитский, а, Асан? صابر دل بس ما لو ساتانو ديتش نما شيمت كتير ناخ بيت كتير شودي على الكوست ما عسان اون ثاني ابشك واحد ما هو قدر قديت لي بلا اون فناك ثاني بلا سهم يا جاز مش توقن دوا لا تطلع جروزر هو قاعد يطعم اسوي شاي قاعد واطلع والله توقف سون اديكي تاعن شي كان ولا لا كروس ولا هذا غلط سون بلا حتى حنا اسلوبته الحمد لله عوج بقها حاول ما يبقى والله يبقى شنو تجي لك مش توعدوا حسن وقت عشان تجي له التر هسا رد انكايا بس ولا فرست اصلا يعني لا يوزر مش هي هو مولتي تيجي مولتي انا بيرزتي بوكسو واحد وابعت باعتبار استاذ باب ما قاعد بيرزي بوكسو واحد Ничего не слышу, старик. Ничего не знаю. Ну тебя гуабу сумагать. تعم داس حكتنا تهودي تبقى تفهم يا فرستان عطمه Hadi yap bölümü. Нюх грязь. حبيبي لازم بشر ساشتوك زول خو قاعد نيخو يا عم قاعد ده دقيقة. حتى لو سولو تورا دي تهم يا كان بقى حبيبي لا تشبع حمام بيدري يا Откуда, кто? يا هو انديت بلاد Свой, да? خرد لا يا ترى يسوع طول حيوان يسوع كلش بلاد يطلع حي ناخوي بلاد حسن اوه ضوفي زولو شال هذا ان شاء الله تو تاخذ بس حاجه اخت اوزا حاجه حبيبي هوا تصير لا تقول خاف دور استا هميش Давай, давай.
Эх. Стой. Второй броники еще, Мага, Ули. Ya bom, ya lutava, tu ficou até automatia. Ali tens. Aí, Ah, tu deixou aqui, cara. tá aí, раз. لا هو سوق سنايبر بصراحه. Quando ficou já, a lutava automatia. اول ايش سوات لما والله Спой бога. ده تيجي سابر خردي لا ما لا هو حماضي قديم هم صور واب اربعه ما لاعبين كعيوش والله حتى ياخذ الصبر. Adam yandır Hamit tüket. Hoç biri hoç ukhadi. Сука, нагло, центральный вход, а вот я, пожалуйста. Что это было? بوشا قلت بوشا قش عبد الهول قلت بوشا حمكم قش هذا. ماشي ما قاعد دليلني على شطوفي. ما قاعد ونصها ما نوصل بيها خلطات كذا اليوم يقوم شو قلتوا بيتي نولاتها. وز حميت شو. يا دليلني قلتها هذا اللي نخش أتحف. أتحقش. ايش ولا حاسه ضربوا يبقى كل كنت أبيعهم ده ساعة الحمية. ايش ده ولا أسعد حكمه. عدم أعرف شو الموضوع. ترى هو أبي. ساعة عقم والله هو. Diyor gitsin sandık handı. Ne diyor gitsin mi diye? Живой перец. Да. Бека. Два приседом буди и трет мышка. Да, уже что, бог. Бля масло хандерхо. И прозрел, да? Это же диски сигуша. Да, уже что. Да, да. Маска дорми, да, вот это первый должны. ما قاعد كردستاني مو هاي. C'est normal, luta taka čavo. صحوه ركزاك عم بون. Mol busuk sek. ترى هو شو واقلا. مو. Gerizekalı mı? حدا لوشين فليش داشو. أول عايز. Видишь да şu. ما استلع يا ولد. مشان دوخه حطوه وموصل حولها ساعة وموصل حطوه. Saat ulaşıyor. بدي اشوف عم ناسك عم يعطوا خصخص في اسمع ساعة. ايش ولا ضربوا يمكن وجي مع عمو يا أقولي تو جون تيجي وجي معايا. هذا لا يا مو تحت ايوه يا يا مو تحت الله وقعت ولا جون عيروا. Bu çift عدوات جوه يخ. حسن لا ما خاف نعم. موصل بو عاد خلص هو
انا المخ اول كان عقيتي حوالي مو باقي تسوى حولها لا وارثه باقي صدها الله شفتوه؟ دعتوه شو ما قال ما قال شو اشهد بالله مدق ما قال صح الله بولاد الله انا يدينا خويا سودا بالله وستا وارث يا اي سنبي تودي برا والله حدا بيتباع واش تبي ما نبي تدرع يا السنبي تقول عقد ما قال واو صح متشاوز توج حتروح توج معهم Sen normal tam باخذ مباريات حسن والله ركز خوش بدي صوت شي بلعب يقبل ايه بريدورك مش عارفينه رديت فوت حيا اجي دبي ترى يا حد حيج واخصو يا واحد ساعه حيج واخصو مش عارف دبي اي تصور شو حد قاشله وجه دبيت ورها ديوات عجزت عم يتقدم ديار ورق ساعه اي ساعه سنوك متجاو حسن ودبي حقاو ساعه سنوك متجاو اباقي مالا باقي ساعه نقطه ترى شو يسو اباقي لا تيغن سرعه سنين وحتى باد برتين نو بول سم هيرا لوت ياتن ما جاي لوت كما وجيب ولا ترى اي بول تيلا لوتك لا يا فيتي امشي ناس كلاشي باش يسات يا براتان يلا كلاش حدا ياخذ حمد شو سوي فيك حمد عاد أزدل دم تشدوي شيمات قوتي وهو كتشون بنزدو تشغير تجمال سروك ما شايت رستم دوايتي باستاي بوكوس давай посмотрим زعما عنده شغوط وقاتي كان يا جمال لو تشالو ميكروفون عبق يلا ولا واتش رستم قاعد مولا وانت بعد تروح فين Ako je nokto tu gol je 1000%, ja. Sadina ist ein Blatt die du hast so Rustam. دبيت Четко халды сам кули. Хаймет котчач авал вес кода халды. Они дион да сорока и не. Не, бенчер пуш, даже размалает. Фу бедут швы, баш ты видишь, фу, бедный живот. Ей, он поставил точку, на его хату не лезь, вот он что, ничего не говорит тебе. Это его правило номер 1. Точку поставил, жопу потерял. Не надо терять жопу. مجهزة حقيقة. Вот так хочу Ай, sem кайфил, что ты кажешь, точку реакции. Sem кайфил. Вот кайфил, вот точку получать, والله брат. ايه كان وخر ايش سموه ده رستم молчи хряч. Бага метко швуца. долго. Ого, более ханс тут будешь говорить. Хожу конкретно на дом вот им через мет. Серьезно. Даже комнат оттягиваешь, понятно? Хотя он кусок тик акваслой. Амат. А соус послу, короче, ничего не может. Амат. Ачваля. Wow. Maga, da algum Mac não passa. Maga, os gays da. Gustavo, depois nós achamos de hoje. Давай атакуй. Ты отметь, а что собавился, Рустам? Что, хочу обоз. Мукагёна сразу же. Дали бохет имет когда. يا صدار يا ادم هاي فين ولا حضار Ой, блядь.
ماشي مش عوتر بلا ديس بوت تاعي عايز عوتر ماشي رست اللي هتمسها يا زلمه قطع الناس ومرات كسر يا ايش بلا لا تشوفوا باي de futuro, pra cá na puta pá. سستوكي نخدها بعض Алло, Батсби. Сосновки, посвади, хай Хасан. حد كده صار ولا مصنع حبوب ايش بلا سوتو فيلا دي اهر كورتلز بيحقص بلا اذا كورتلز واحد كورت صباح او Только ал снеглася яха. هو كورتلز وصل بلا تسكت باي ريال Кому веселая компания, Миша. هذاك Hasan. ها Sagıdo abi hamçılı zıvış. А? لا بروز مش تقوى لا تمشي صوب يحكم الواجع ولا اشي بلا شنو قاعد تايسان ودي شو بوسي عشان صار دل هاي بكان توم يطلع هذا دو عدق رستامي حمله السيواجي وحمته هوجي ضحى Постоянно. Жалуются. ستر يا اخي كلوش بس حمله دي اطول مش Возле гаста. Назбат, там я дает сугус. Да Дает сугу, нетто. حسن مال بره على حيطان yok eftiş foldun. Açıtayız bir satış. Ongo nasıl respubliki ongo ya smutsuz mu maşa. Ну ди çorsa açıtayız. 400 oldu. 50 лудит. 50. Evet. Даттыл дезді. Напли. Бля, буду уморти то согласен, чё, нихуя бахам. Да, Хазасун, Калаши, Минико, я. Эшет, бля, Коля, я чёдум. Я, бля, фиер, тепш Коля, yani. Tabii ki. Двухстволки се стабильно, Коля. Rudolfo koyuyor acısı, ıs koyuyor, ahın, malaya bize Hasan. Bля, هذا دوستو دي خوياس اخوتا. حاولوا يزتشنيو هذا. ده قلقم كليو جمهور شي دي ده Что? Ashalayı bakıyor ya bana. Проблема, çakı. Соогу. Çakı. Ha, loot dik koyuyorsun. Цingir loot hayır satıyor bana. Nerede yatıyor şu an işte? Ha, şu da yok, görmüyor ya. هذا عم تعرف ما قلت سكواد حتى ياخذ بانس وير شاولار الحلدار ما قال لا قشط امور حتى راح وسماغا Патрон жгем уже. Патронов нет, один рожок. Ну ты за всех не صعب говоришь. يا اخي حتى نوجد شي دي ده يا ما حيت رستم حيت والله Нормально тему. لا رستم Да. И что отстая отбиться, да что? لا ما يجي ما يفعل يا عزيز Я говорю, блядь, 14 дёши много да, флюд, мехт логос. Бля, по состоять, мало видеть. قالوا اليوم Вы, блядь, чё герц. Я состоять, по мало вижу всё, ёбаный. Отказаться, да еще жевать. Эй, я улырман. Асан, а то говет чётик. Эй, я да. Ну чао, ха, гем визи. بتشو يا واتساب Не дыши, я тебе да говорю, не дыши я. زي ده القصه اللي عم حيت رستم سمكه Где ты? Долго ведь? Обновился. Дол. Что долго? Мост обошли. Отвал. Мост. Асан, ты где? Колса гори.
Вот тут меня тут сними. Ты с ума, что ли? Я? Устали. Ты что ты с ума? Они... Нет. Ча? Да? Откуда? Бекхан, где? Скажи. А вы Гена их, вы, там. Atladım bay diyor. Sen uyuyorsun ya. Соглашаться, Стьярба, можешь добить тебя? Садошин. Я по нему 3 раза пальнул. Садош, нах бусу, нет, садошин. Микрофон, халук я бал. Выехал. Hello, motherfucker. Каникулы, я тебя... Тихо, саду. Потому что он не крыс. Твоя мама крыса, петух حاول ебаный. شو حتى واجد عشان جراج هذا جراج ايش هذا اكس Сири, Бушан. Тяжкий, да? Вот ты тяжко был. каникулы я тебя Прямо голова. Саду. مش ضوخ عنس ولا خسر عاد شو دغاتي نابل شو ده مشكله وعارض Ay şunlar hemen dua astırayım. يا حد اخش بيجي ما بيتي تعالوا صوتها Вот я сразу слушать. Ne? Oldu şu anda o kamaç слушать tu. Hiç baş. Oldu kamış şu an vinç. باش это тебя вира цапники Он там лежит. Ты чё, мудак, еще спать ты пошел, бля, мать твою. Йо, пидорас. ما папа будет Сели бой. Да, Hasan куда уходишь меня, ебать. يا بس يوت فرصة تأتي Пятерки değil. مش تي ولا إيه حدا يجي Пятерки есть у тебя? يا у меня знаешь у меня да есть Давай чуток. 40 Оли. Оли. меня здесь высади Наверху был ты, да? да. Hasan возьми ты мостик бам вещину мешляться. Более он потом дать вещину. Мотор я Срочно мешал. хаец просто Бля, хилки, мисс, блядь, ялк аптечки, юах аптечки, блядь, вообще, бля, гуляй, блядь. Аптечки же еще, что-то дух пиздец. Аптечки, болик жив. Я спот. И с того надо. Тогда не надо. Нахбо, монстр кешпел.
برش بيبي شيء ورش شو سامع شيء ولي صادق سامع شيء سامع واتل شيء ورش تصور سمرت ديس سمرت سمرت شورت بدش مو عشان تويتر سمرت شو ذات وحنان بري ليزي شغله بلا أصحيت لو كيات كش حماجي подшечки Пацан, я баги, кичхол. ساتر حال ящики, ساتر شو حلش ящики. боликом, а что? هي جواد اقول حال ящики желтый. Пошел. Вот, да, меч, как бы. Он назад может? Да нет, сюда едет. Сюда едет. Молодец. Хавит. Поближе. Стервятники. ياي بلا مالك في غاسقي بتاعها ما يحسن ولا وما تشتري كلك ولا يطلع يا حسن وش هي جاي وصحيح ولا راحت هو بقى يا شد ولا اتوقع عين باترون حسن شنو عامل حسن صوابي حسن يا خليش زفراف اشوفكم مترفين Рустам, тебе лучше должно видеть. Монитор лучше. Ни хера я не вижу там. Видишь, дикир. خلاص شو باقي صديحة صحيح تعال فوق تعال مش عارف تشوفه ما تعالوا المفروض واحد بيتي ماشي اليوم بغرج باترون مدو عادي باترون وهر شو بغر ازي واري What? Forza. بقى هنزوزوها بقى. That Daltons. Я уверен. 26 секунд следующий зоны наилучше. машинист. حسن ولا ماشي مطلوب دخلت. شنو فترة وتراس تعوضها كل واحد. Сутиги вот тихо и грусти. хочу يبدو يسجل براو لا شو لحظة براو تكفو ماشي فتراتي هيش بين جون داشان لو لو انت رستم لو
Давай, давай. Ага, вот он. Вот там есть. هذا هو المجنون ما Ja, we staan eigenlijk goed te wachten. Пока هم да, حقول. Следующий район ломаться, говори. ماشي يبي والله ماشي يلا يلا تعود يا صدق تعود ولا هو شيء تعود Спасти рядового Райна, да? Тихо, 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 тихо. Ах. Все, давай. خيرتي والله ما معي وها شو والله ولا انا اشرب سندوتش والله صعب انا امي تقول يا حبايبي Ай. Эй, тя. Дом тебе нахрен латش. انا والله بكتب حسن как هذول ты شو Давай вдуться. опять у нас Арсенал ясно Вот он быча атайсыр адайхтыр хо. Адайхтыр шале гдыр хо быча. Нисы дома их. Нисы дома их и да нас засесть, ну буш. يا كذا عباس يقول والله Тигр, да? да насчет игры ты прав как что пропустил ده كان حار واحد شدا مقا هو هو مقا حيج واحد قاعد اقول يا ما بيا ده بقى ماتش ولا كوتش كده لازم يكسر حاجه يكسر حمدي يفتح وشي خاشي فريز حطك بمول يا متعفي فعطوا بغاري فريز فضوط فيا سباقي عيد سواها ربيت بتشع كيف باقي تدعوها وسط شو كده يا اخي ولا يا اخي ابتشكي ولا بس هو وزر Патроны, да? Что-то с чем-то. Ух, это я угол. слушай, армуа. Вон бежит, видишь? Вот внизу, внизу. Вот. Бля, выстрелил. والله وقت مدي صح بلي. هذا بوش فانهم. هو جهن أشين. بياخد باختش فتهم. فتهم. Да.
Вот тебя... Качах дерьмо. Дима кого смотри, блядь. И да, с другой стороны тебе. Ходи еще, блядь, чему стопись, ты еще и... Ракш. Всегда я в утре, декан, топ один жох, ты жох, да, топ один. Может я талант. Хасан готов. Хасан готов. ليش عواش هسه هاي تي دي بلا جي دقات هاي где что? Блядь, с агумвиром. Рикошеты, знаешь? Осколочные. Осколочный фугас. Да, где штиц? Салам Алейкум. Алейкум ассалам. Подожди, что я бешти. Alhamdulillah, dik doe ik zo dus de. Alhamdulillah. Ну, писаешь, вы уши. Я царал. Руслан. Хазус там давал мне что? Царах вот не лавишь. Точно тогда вот живет. Да, вот после этого боя с того. А что должен, да, что-то бодрать. Только что 99 присоединились. الشدة حسن واسع حسن حسن голос дает эмоцию حسن слушай حسن وري ايش اللي اخر حسن وري سكبوي هذا сотрясение мозга حسن دوري إذا أخيت الدات شو يا أخي قصد شو يا أخي أمانة يا سودان يا автоматически созвездие малая медведица прикрытый глаз так нога 16 враг государства номер 2 Холомоц. Не, магием прикрытый ездил. Ездит сам где? حاول تروح على باتي قوم الجوات ولا همتي ده هو عامل ده الضغط باتي شوي ده بالغلط حسن اشد ولا عاد داخل عفش دري سجل ما تساح عاد عفش داخل يا اخو ده اخذ ولا اشي ده وقت هذا مو يا ما عفش داخل تو تتهم على هذا يعني الحمد لله يا هاد ما جو هذه سويس بركت دي انت ده تقوس حواشي ده تقوس حتى كوردي غادي حتى اي يا زلبر بدي هنس هي قوة سودا واحد ريمبو رجيم ريمبو включай да что مرة البوق почувствуй, каково это быть одиноким. Как мага, каково это магии было, когда его окружили 500 000 человек. Но он пробирался все-таки. Да, через кусты. Через кусты, бля. Садил. Прикрываясь задом. ما بهم كده بهم
Минус 1. Так. Ну, это еще не Режим знаю, Рэмбо, кого режим будет Рэмбо. сейчас. وين هيجوا مينوس Лидер. Хат должен быть еще, я надеюсь. Да, да, да. Bravo. Уже карточку я брал. مولوس يدات So war, va? هاجوش Hadi последний, еще кота золотадич. Хасан, время на секунду не актуально, да? هو في صبر دي الله تعالى. بس انت انه تبش ما كل ясно, все шпи. та Садись. Пацаны, подождите, по-братски. Я тут очень в хорошем состоянии. Очень хороший стояк у меня есть. Я Сулейманов. Общий сбор 19:00. Тут следующий. Общий сбор 19:30. Тот, кто не придет. Общий сбор 21:00. حاول يطلع حسا لو قشتي هو عايز نوقف نقبل رستم вот она. سادة أقعد كم جولس وحتى لو طلعت مش هذا. بس информация. Уехал из дома, ихи. Ар. Суч. Аккуратно. Я عم يحكي. Мацу. Отвечай, ты же младший, да, источник. Он меня спалил. Спалил? Красавчик. Согласен, царь. Походу. Охчу. И? Уцау. Сейчас. Очмугла пока. Каникулы. И? Лакова. Балкон, приехал. Во, гранат, там юг. С соседнего дома. Сан, аккуратно, там еще два, а то бери. Все нормально, балкон, класс. Все хорошо. А уже он. Тихо шел. Асан, говори, ты холодный, давай, да, Эй! Ой, эй! что? كان أوزو بلا نوع قابوان كان ما كان يجي مستوى. Ничего. Вас медленно, самого салат. Сразу гол атиха. Ай, волер, а ментас. Таца, учу ханянде. Бой. Yok, что? Конечно. Здесь у нас, отосрано, бери. Я оставил тут берил. Ну чай, сенсвино, долго. Вашу. Вот красавчик. Шадула, удыш. Мага, ты меня слышишь?
Слушай, толвился, На заметочку, я мало. А не так, как Антон. А заметку от тебя чхачи, симулист. Не себе не красной армии, хадуа хачивити. Так, лил, шو كردي تبش الجبية كدي عملوا أسش. كنتوا بوتانتو منتو كنتوا تانتو حدوه. بوتونتو بلا رستاف. اه. ايش بدل عشاش ديك وقص. لما قاعد تدريش عايز شا. دولخو يا حسن. نجو. شو يا ديك وقص. ما قاعد هو جوش. ما ها سيب صوت مور شوف اختي مور صح زعما ديال هناك كورة تا اول شيء يا حسن حدو تشرادي متشاور حاول جان شتيبا فبريغلو شاتايو ابرني ما يا أنت كورة مش تقص لا ده سموه واترن تيشي من سستانيا وابوج او واحد يا مخلنا بيخوشوات بخا كل يوضع حت Да والله عن صدري ده أروال شتو متشوش تريونير أروال البيت خاتيتش ديك يا ميدون بازيتش ما معلش بو مهدي ما قد بقى знает где хорошо сесть, да? Обзор на дикий нога. Саточек бью. ده الله بغت عامة تاتوش بو سيك بوسو شيء نفط بعد لا تحت يا فوتش داش فوق يا ريمو كيف اقول حسن كازي ماشي مشو هذا سمع فاتو ده شيء سوق ده وش سول فاتو ديما فترة بوكسو سول بأكل Проблемец. Şimdi böyle o krasny zon çarar varız. Sadam. Olsun. Фу, аж отдохуцки. ماشي نيشان اوغل ماشي نيشان İyi. اوغل وقتی گوشان تنا ماشي مهدي اتمنى تبعج ورستا Çık vot şu an. Sağ. استلع المشي يتايو أجل خيرات Aa. سلامة Ana. استاري المشاعة هو İyi hayşır sağ. ايش يديق ويا يقول يخاي اشتغل بانك هيخاي رسوش في اي تيك بيجوز ماشي رسوش تلو عاكي شو تريد تسد تيش شو اخترع ماشي حبوش تادا اخويا ايش ده بولا تيف يا يا ما خوينا يا الله يطلع يا زوش ده تفضلي الوقت واشن ده اخذ الحين يسبق بولا انه تريد اتوشي بيجي Это я стесняюсь этого слова сказать. وديكوا يا عباس ماشي ده يطلع ماي Ты где? Самым в конце, да? ايه لا لا عوض Ну чё, ехай, сволочь, алат. Иди, сволочь. ماغا سنايبر كافيك Тихо, тихо, Саля. لا وقت У меня гости. Асан, уара, уаху, машинца. Что машинца, бо? يطلع البيت вообще باك نويتا باك نويتا Не, они мимо проходят. Что дольше отбор, знаешь что? сюда яхук снайпер кافيك يا خلاص امشي يقع امكي Асан, сволочь, отбор, знаешь? Смотри. بهرج ده عمو Ты видишь, да? Вообще да, аур, да. يا اشك بولا يرم يا حبيب ولات تصور سبو يا خوش شو دي شو بلاد ايش اشتغل чупа кабра блять чупа خبرة блять ماشي ده قدش حدوها لا تدخل ماشي دوار الشديد ايش ده عليه حدوها درك شو ولا استاف فاقا ده بيتوه ما قام دبي تويش ما قام دبي توش كاريتسو
ايش تقول له مش اوفر دوح الوبور ولا بول مغري جاكا قصن ولا عمو وعليكم السلام. جيت كترميناتور. هذا تو الملا ترميناتور. ترميناتور ارترو كام مشاهد هذا. يقي مارش موستا يا اخي. يقي قل هو ياكل عقدي يا هدوب. حسن يا تشوش تبي. هو اتاكل زلوقا كوكواجو. حسن زلوقا كوكواجو. Игорь Ладышкин зёв. Хасан тащи его. давай حجو ставишь лево право бок ручник хотите а вот да выпрыгивает. это да. كيغن بيعبوش لك عضوتهم صو. لا تفرصة مش. تك تك. أفسره. يربو. داو. سنسر بالحق لك بيسمع. شيء ور. شاك وش عن سنس. هذا باتروش بيتوركس. سيبوركس داس. يا جرادات يو. ولا اوزا ولا. يا حيدير مش عارف. يا اوزا يو. ايه واحد حيننا دي حلش واحد كده يا اخي. Трудится. Патож, да, что 7 было. قوة ده تو دعم حلو لا. عور بكيت عور. حلو عور. هذا شبيلي لي يا تجان راح يعور. هي يرز باند جوز. قوة. ايش ده ولا. متردد خلي جورز. وجه بيشكو ورهو مشاعر فيروس مسخت فيروس وقود فدوي يا غير مال يعني دار قص ازوت قوستم ازوت دار دوتك وش باقي تصور برستم اتوقع ننزل زي خلاص حتواش لا تورمز جت تسول محاوض سويس دو شلون حنخلص المشوار ده غزوات ومش هترمز دي باقي ساعات وينورس يا حاج قول يا ولد لا لا حبيبي советский صواش حسن إيجر لوديفاويا يا وجه إيجر حسن تشيو حتى صوت في ده حوايو تسابوي ده سابوي ياكتو واخو راك بزنو ابو اليوم رضوان نصيوخ حسن Хасан. رضوان نصيوخ ترويتسكي ورود ترويتسكي ريوه رضوان ты watch русского на русский умоство هو ستويك عم يشتي حسن ها قد لك عايز تريلس تعبيغا Игорь Лодового. Ва? ويوخ еще тогда привет тогда привет привет Андрей Анатолий Дебуас его Вандарк мش нелер Да тут меня пчела укусила.
тупо. Что да, блин. Я шел, кесь холу нахуй у карты. Но мы дождемся их. Да, цабоя когда. С упор для большого пальца дикая ложер. Вертикальный, фигня дикая, малая. Я су ручки тебя. Анатолий. По той же тактике, да? Сам квартиру там усилил. Васа. Это, блин, حاولت شحال بتشيت دي كوارتير. ده أتفق عاتبه. في وقت قدتي. وريق. سوري ده. Ja. إيه. Atschab in ik brief weet haar water soort dan weer bal. Die تصور. wat ik brief weet haar wat ik haal haar het op haal het ik zeg ik dit dat zoek judo dat. تغندي شيت. Anzi. ها؟ Anziha. ها. تعبت بس ساعات اليوم. Круглосуточный шашлык, аж хамятский. Да. Да, круглый, круглосуточный. Анатолий. Yes, okay. بلا حابوكسي صوت ليشتي بول بعارف ولا دوكا يسو اش ناس ما تسقيت ولا انت اخري ليه تمو دوكا اش ناس يا ليتشا بلا تشو ساعه ايرن باسا ديت اريا ليتشا وولجا سراج وها بلا تشيش لا تسم بلا تو هاوس ويا سيتي لاشكا هو الوقت بتاعك الروما بيلا الأول جهور ده بيت ودك. عشان أول جماعة تزعل. Не, мы ца и по ему. Со, чушь отца. Точно. حتى حلقة كل جملة تدري Целоваться вообще упомянул. Зараз что Чай вообще где? Да, оружие какое-нибудь. Ладно. Держись там, отца. А сука от тебя держись там. О, все, мам, ты. Мне же тоже страшно. Ничего страшного. вообще говоря, боже мой. Какого
Я твой рот ебал, сука, нахуй. Иди ты нахуй. Мерлин ебаный, блядь. Сейчас дружки придут с 30-сантиметровым хуем, ёб твою мать, блядь. Сейчас к тебе приедет, блядь, чушка один, блядь. Жопочник, блядь, там стой. Конечно стоишь, блядь, сука, ёб твою мать, блядь. Иди нахуй. А этот пока добежит, блядь. Вурса şey doktor, bu da şey. Pedere, losa şu an. Aga hadi hadi şu şey. Vindir ya. Ay vind da bitiyor. Hintsiz pedere. Kokpit o dursun şey diye de. Sen не хица уз. Cadê Julia? Tu tem dado o fight dela. Hasan. Hasan. Mustafa. Oh. Adam şiddetle dağılasın. Охотся. Туалет, орел, туалет, что у нас? Аккуратно. Молодец, орел, туалет. Уехали, Алиса, дома, кей туалет. Ну и koyu alırız. Ayıp ha, сюда ешь zaten. Valla. Zor. Daha burada yaşadım. Azat bekliyorum öyle. Красавчик, я так и знал. Семерку щадил. Да, я у тебя случайно. Başka loot diye ya. А последний дом чаят. Popçu. De hatiye ya. Hatiye de ahun tutuşmak yani. Ладно, сам уже. Азу. Азу, стой. Хавал это. Эх. Братан, привет, да. Хавал это. Что? Братан, привет, да. Хавал. Сумас. А ну, حتى видно البري. بلا ايش حتى يا قلت الدموع بالله ما ادري لو قاعد مع خيب اخته ما بدي احسن بلا
شو اشتغل ديالك يعني اعرف انا Без бронежилета. سودي ادروي سيت نعدي اللي موت جوارسه وينشستر أخي خمسة ديرها كانت كبيرة ساعة لو اصحى عن بوست دي يخي عتو واصل والله مش تيخي عطوه. نو قيلو يا ساعة سواء شفت القلب سوى دعم جاح Прицела Хампарея. Лесу прицел. Личный Амир, да? Тройки у нас. وايه انا قاعد اسرع شيء دي يا راس بلا تعواش اليوم دي ده ده قلت له قلت يا وارس يا ابوي از قسم هم يقرا ساعه يقطع يلو كويس وعشان بيتفاز لازم شيء ويراس قد تيجي مول قوالا وتيجي مول ودر مو صور شيء ويرا هو كاك قاعد بيكرسون شيء صور شو حد تايي يا شبط عشان بيتشاي يجي مشتي انا هو بالضبط مساعدي ايش بلاي لا تاوي لك حتى يعني تقوى بلا ليش تقدر تطلع حسن بلا حيو لاجا خش عم تروح تحمي سي ايا خش كروتشي حتى لو حاول حتى بلا حتى معك مشينا يا تعملوا ديش بيري ويكتك ساتشيمو لا فهو عشرة ده سؤال واقعي حتى بيحكرهم هو كذي ما قاعد مش اقول رستم هاي Честно. Важно, сам держись. Прицельно огонь его. Мучаешь. Вставай. О, с машин сейцером стал. Да. На 75 за деревом один. Икс да. Нет. Бля, от тебя 75 разница, чем от меня. رايح موصل. Давай. Ага. Да? Да. Да? Ну, от меня сейчас 85. Вот мразь, а? Отвлекающий маневр от вас. Агент все вяну растворили. Ничего. Давай, мага. Чуть попозже, короче, агадуй. Давай.